Bonjour nos fans, bonjour à tous. Donc, comme vous voyez, on est de retour à l'Institut. Donc, aujourd'hui, je suis à l'Institut. Inch'Allah, donc c'est un château de traitement avec beaucoup d'élan aussi. Donc, je vous ai promis qu'on allait la série la gymnastique faciale pendant la période du confinement jusqu'au déconfinement. Donc, normalement, la série elle est terminée. Mais vu que برشا منكم اللي قالوا لي لا كمل معنا. Donc, d'ailleurs, je vous remercie énormément, vraiment du cœur. التفاعلات نتاعكم les partages نتاعكم les commentaires, vraiment ça me fait très très chaud au cœur. Donc, suite à votre demande, donc, je vais faire une nouvelle vidéo aujourd'hui. وطلبتوني ياسر على la ride du lion. Donc, la ride du lion, نعرفوا احنا جماعة الكل كون elle n'est pas due seulement au vieillissement, mais aussi par les mimiques. برشا عباد كيما العباد هكايا. Donc, on a la ride du lion. Une fois, on fronce les sourcils. Donc, le muscle, effectivement, اللي باش نخدموا عليه اليوم هو le muscle sourcilier اللي هو هذا اللي هو الطول نتاعو à peu près 3 سنتيمتر. دونك ايش باش نعمل؟ نجم ناخذ une fois حتى جوست متر كيما هكا pour voir exactement حتى لوين يوصل. دونك à peu près يوصل لهونيا. علاش؟ على خاطر احنا هونيا عندنا لو نير فاسيال. دونك ماذا بينا ما نتعداوش على النير فاسيال. دونك هذا هي لا بارتي دو موسكل اللي باش نخدموا عليها. دونك باش نعملوا على الاول. Donc, on va contracter le muscle. Donc, je vais faire avec les deux doigts et deux mains. Et je vais contracter le muscle qui m'a. Et je vais garder 30 secondes. برشا عباد منكم قالوا لي علاش ديما تقول 30 secondes. Alors, 30 secondes, c'est au fait le temps pour le cerveau qu'il réagisse. يعرف كون عنده حاجة elle est contractée. Donc voilà, donc je vais contracter le muscle pendant 30 secondes. نعرفوا زادا بالنسبة للcontraction كيما قلنا. Donc je pense que les 30 secondes sont terminées. Et là, je vais étirer le muscle. Je vais étirer le muscle. Alors, في الكونتراكسيون كيما قلنا في لي فيديو الاخرين اللي l'échelle نتاعنا نتاع la douleur on doit la faire هي supposons une échelle من 0 ل 10 ناخذ 5 au milieu. فهمت؟ معناتها ما يلزمش لو مسكل يوجع برشا وما يلزمش زاده ما فما حتى شيء. Donc je répète, je vais refaire l'exercice. Donc باش نشد هذوما لي 3 سنتيمتر نتاعي وباش je vais contracter le muscle بزوج صوابع ونقربهم هكايا لبعضهم باش تحس une petite douleur. Mais cette douleur, elle doit être supportable. D'accord? Donc voilà. Et je vais garder 30 secondes. Et après, je vais étirer. شفت كيف من l'extrémité من المسكل وباش نجبد. Je vais étirer le muscle. En bas, بيدي ولا بصوابعي, je vais remettre le muscle à sa place. Bien sûr, الخدمة هذه نخدموها على bien sûr le sourcil هذايا والسورسيل هذايا كيف كيما تخدم الجهة هذه تخدم الجهة هذه. دونك تشوفوا حمرت شوية البقعة. Donc c'est là où genre de la pression en fait, c'est tout. D'accord? ومن بعد باش نعمل؟ من بعد باش ناخذ اللي تلقاو اناديسيف سبارادغا اللي ما ينحيش الشعر معناها ولا سكوتش ولا نيمبورت اديزيف تلقاوها في الفارماسي معناها. فهمت؟
واش باش نعمل؟ باش نشد l'extrémité نتاع لو سورسيل، نحط جدار نعاود. دونك نحط l'extrémité، نجبد البو نتاعي هكايا، ونحط tout au long du bon tuile شوية لا محالة normalement معناتها jusque là. D'accord, moi je l'ai pas coupé. انتم تقصوا juste les 3 سنتيمتر اللي على السورسيل. دونك تجبد لابو تاعك وتحطها. الوغ هذايا بيان سور كيف كيما نحطو من الجهة هذي نحطو من الجهة هذيا. ليديال سوغي كون نجمو نعملوها في الليل قبل ما نرقدو، وتخلي هذايا السباغدغا هذيا ولا الاديزيف اللي انت لقيتو باش تعملو نرقدو به معناها طول الليل ونحطوها. اون فوا ما تحبوش تعملوا هكايا، عندنا على الاقل ان مينيموم نتاع ساعه، معناها لو ميسكل لازم يقعد هكايا طوندو على الاقل 1 اور دو طون. دونك فوالا سوبوزون تعدات الساعه ولا تعدات la nuit, et là vous juste vous les tirez. Voilà, donc je répète, هذايا يلزمنا l'adhésif هذايا يلزمنا نقعدوا بيه. ça serait extraordinaire une fois نعديو بيه الليل نرقدوا وقت تجي باش ترقد وانت تحطوا معناتها تخدم ليكزارسيس وتحط الاديزيف، والا لو طون اللي نتاع ساعه من زمان معناها يتعمل. دونك نحب جو ريبيت ونقول كون بالنسبه للعباد اللي ما شافوش لي فيديو الاخرين اللي عملناهم تلقاهم راهم سور لا باج ولا سور انستغرام تاع انستيتو نادية كمون ولا سور لا شين يوتيوب. علاش نقول هكايا؟ على خاطر راهو كيما قلت معناتها في الفيديو الاخرين معناتها ما نجمش نخدم اكزرسيس طون كو جو ني با في لي موسكل بيريفيريك. معناها تنجم انت تخدم هذايا الاكزرسيس وحده وانت عندك اون كونتراكسيون au niveau معناها des muscles du front, ça peut ne pas avoir de très bons résultats. Donc ديما نخدم les muscles périphériques نتاعي نتاع الكونتور des yeux نتاع الفرون باش نجم نخدم الاكزرسيس هذايا. انا حبيت نقول لكم كون الاكزرسيس هذايا il est très efficace. Vraiment, il y a des résultats extraordinaires. Moi je l'ai essayé, donc je vous donne l'astuce pour que vous l'essayez. Donc voilà pour aujourd'hui. حبيت زيد نقول كون فما برشا منكم اللي رجعوا لي دي كومونتير على اساس كونهم ils ont essayé les exercices اللي عملناهم auparavant et qu'ils ont eu de très bons résultats. Je veux juste les remercier على خاطر ils ont pris la peine باش شافوا les vidéos باش جربوا pour avoir tous ces résultats là. Donc voilà, je vous remercie et à très bientôt pour une prochaine. Au revoir.